ganed Samuel Homfray yn 1762 yn fab I feistr haearn llwyddiannus o'r enw Francis Homfray. Yn wreiddiol o swydd Stafford, gwnaeth Homfray enw iddo'i hun yn y diwydiant haearn yn Ne Cymru. Yn yr 1780au, sefydlodd Homfray y gwaith haearn ym Menydaren, ond wynebodd gystadleuaeth frwd gan y gwaith haearn yng Nghyfathra a Dowlais. Fodd bynnag, daeth y busnes yn fuan yn llewyrchus. Roedd Homfray hefyd yn gyfrannwr allweddol at adeiladu camlas Morgannwg, a oedd yn cludo haearn o'r gweithfeydd i'r dociau yng Nghaerdydd. O'r 103,000 o bunnoedd a wariwyd ar prosiect, cyfrannodd Homfray 40,000 o bunnoedd. Yr oedd hefyd yn gyfrifol am adeiladu tŷ Bedwellte. Roedd wedi caffael y tir a oedd â thŷ llai arno a'i drawsnewid yn adeilad llawer mwy crand. Gorffennodd adeiladu'r tŷ yn 1822, ond bu farw y flwyddyn honno. Yna fe gymerodd ei fab, Samuel Homfray Jr, y tŷ drosodd ac uwchraddio'r adeilad i'r tŷ rydyn ni'n ein adnabod heddiw.